ขณะนี้เวลา 15:30 นาที หมดเวลาเรียนชั่วโมงเรียนที่ 6 ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ It's now 3:30 p.m. The sixth period is over. It's time to go home. It's time to go home. It's time to go home. It's time to go